I zei paoh si ah tu chun caan ah hin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Zingnu Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan ruahṭi ding i Baibal ca ka von i thimmi pawl ka hin aa ṭial cang ko nain ka von rel hna lai. Mark thawngṭha a ngan pathum a hme pasarih in pakua kha hmasat bik ah ka von rel lai. Jesuh le a zultu hna cu Galilee rili ah khan an va kal i mi tampi nih an zulh hna. Cu hna cu Galilee ram in, Judea ram in, Jerusalem khua in, Udumea peng in, Jordan tiva ral ram in le Tyre le Sidon khua pawngkam in a ummi khua hna in a rami an si. Hi hna nih hin Jesuh nih a tuahmi thil kha an theih tikah amah an fuh cu a si. Mi cu an tam tuk hringhran i an kanaan sual lai ti kha a phan caah Jesuh nih cun a zultu hna kha lawng pakhat in ka timhpiak u tiah a ti hna. Cun Johan thawngṭha ngan paruk a hme pakhat in pahnih kha ka von rel chap rih lai. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee rili ah ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tik ah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Cun a donghnak cu Johan thawngṭha a ngan paruk a hme 66 in 69 kha si lai. Cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo. Cucaah Jesuh nih zultu 12 kha a thawh hna i, Nannih tah nan kal ve lai lo maw? tiah a ti hna. Simon Peter nih a hun leh i, Bawipa, aho sin ah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang, tiah a ti. Kan relmi kan Baibal cungah zingnu Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. North America ah biakinn chungtel a tam bik nak hmun ah tu bantukin CEBC ah phungchimnak caan ṭha ka hmuh caah hin ka lung aa lawm ngaingai. Kannih hi cawngsia kan si i minung 25 le 50 karlak ah hin aa ziak ngaingaimi kan si i hi zat hmai i ka von dir tikah hin cun aho hi dah ka zoh lai ti awk hi ka von i fiang lo ngai. I a zei paoh siah ka lung aa lawm taktak. Hi tluk minung tam hmai ah hin atu hi a hmasat bik thawngṭha ka chim hi a si lai tiah ka ruah. A donghnak zong si dawh si. Ziatia cun phungchim a thiam lomi thiah ṭhan an si lo an si ti lo ti si i ca khan thiah ṭhan ding hi cu kaa ruahchan lem lo. Kaa lungsi ngaimi cu hika i nan senior pastor biakku pa kan hei ti ko kan u kan dawtmi si caah hin Reverend Thawng Ling Mual Hlun le ka u Rolin Van Bik hi Pathian rian ṭuanṭi an si. Cucu hei ruah ahcun a sawsawh te a lo nain biakku a pu Pu Chan Reverend Chan Thang le ka pa kha rianṭuanṭi an rak si. Biakku pu nih hin Hakha a tlun fatin hi a rak kan leng i chun nitlak hi tappi pawngah kawhra te khi mah cu he lakphak ti te khin chun nitlak bia an i ruah. Bia an i ruahmi zong cu kan hei ngai hna lo nain chun nitlak kha bia aa ruak ruah khomi an si. I cucaah cun biakku pu le ka pa khati rian a rak ṭuanṭimi an si bantuk khan Reverend Thawng Ling le ka u Rolin Van Bik hika America ram ah Pathian rian ṭuanṭi an simi zong hi kaa lungsi ngaingai. Pathian nih lam a hruai hna ti kha von chim chih ka duhmi si. I ka pa kong kha nan von chim i ka pa kong lawng chim cu ka von i relh deuh lo i ka nu kong kha ka von chim ta ve lai. Ka nu hi Lungler khuami a si i Kawl holh in cun von leh ding ah hin aa tlak ngai ti ka ruahmi si. Ceuhsawng yua ti si. Lung a lermi tinak si. I lungler nan um sual cun von ka ngaithiam u law. Tikir tluk bak khin Kawl holh i leh tikah hin aa dawh ve mi si. Tikir kha cun nangmah nanmah ti khan von i leh ko u. Atu i Indianapolis ka ratnak a sullam hi kan hika i Bloomington ummi tunai i nan senior pastor nih van chim bantuk khan The Chin Folk Life Survey timi kan tuah. The Chin Folk Life Survey timi cu hika Indianapolis le Indiana state chungah hin Laimi hi tampi an um ve cang i cu hna i an life experience hi a um ve ko. Cu an life experience cu record kan tuah lai i cucu anmah Indiana University i website ah kan chiah lai. Ziahtiah cun hi tluk i Indiana i khua a sa vemi hi tluk i a ṭhangcho vemi miphun hi Indiana University website hrimhrim ah khan an cuan ve awk si ti kha mah kha an i ruah caah khan cucu tuah dingah khan kan rat kei kha kaa tel vemi a si. I cuti kan tuah khawhnak ca ding ahcun hika CEBC nan Khrihfabu zong nih hin nan kan dawt i thaizing hi cu tuahnak ca ding ahcun nan Khrihfabu i thilri zong hi nan kan hmanter hnik i cu lawng si loin nan senior pastor siseh Pu Zapeng Sakhong siseh, Pi Cia Dim siseh, Pu Tluang Val, Pi Tluang Val siseh, Pi Thong Thluai le Evangelist Mang Cung Nung, Pi Bawi Ki ti bantuk nanmah nan chungtel hrimhrim zong kha interview tuahnak ding kha caan nan kan pek caah khan kan i lawm ti kha von chim ka duh. Cu The Chin Life, The Chin Folk Survey timi ahcun hika CBC i nan fanu le zong an i tel i nan fanu le ka von ti te khan nan fapa le an i tel lo caah kan si i nan fapa le khoika dah kan kal dih. I Remrem, Dawthlei Iang, Suipar, Paris ti bantuk pawl kha nan um sual a si ahcun von dir awk a ṭha hnga maw? Eh, gospel an kal dih rua. Se, i kha nan fanu le zong kha cu The Chin Folk Life Survey timi ahcun an i tel ve i cu kha hi kan fanu hna nih hin a tang rihmi upa pawl kha nan life story kha an rak in hal te hna lai i cu an rak in an rak in hal tik hna zong ah cun rak cohlang hna u law kha nan life story kha hi Indiana University Bloomington ah archive tuah ding in chiah ding a si caah khan kha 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 zong kha kan nih Laimi caan a sunglawi ngaingai ti khan ka ruah i cu zong ah cun rak kan bawm rih ko u ti kha von chim ka duh. Kha kan chiah ruangah khan kanmah Laimi hrimhrim kha Indiana University cu le Indiana State ah khan a biapimi kan si timi zong kha a langhnak kha a si ve caah khan cucu nan kan tenpi ding kha sawm kan duh hna. Cun Indiana University ah hin Lai holh hi holh dang tluk in a dir ve cang. Chim duhmi cu Lai holh kan tu kan fa kan fale nih hin an thiam a si ahcun foreign language requirement timi kha lak a hau ti lo. Cucu Indiana University nih khan an neih cang i cucaah cun nan fale Indiana University a kaimi an um sual si ahcun mah kong kha hlathlai hna selaw ti kha ka duh ngai. A ruang cu foreign language requirement timi ramdang holh na thiam hrimhrim lai timi university nih hin an neihmi hi a tam ngai i cu an neihmi cu va cawn ah hin kum khat hi cawn hau i Kum khat cawnmi cu philh dih si ko. Thiam, an thiam dih le cangka khan an philh. An thiam zat zong kha philh colh si. I kha caah khan hika kan fale nih Laiholh an thiammi hi a biapitnak zong kha a van lang ve i hika CEC, CEBC bantuk Laiholh a hmangmi Khrihfabu nan biapitnak zong kha a langhnak a si caah khan kan fale university a kaimi pawl kha kha foreign language requirement lak khi certify tuah a herhmi an um si ahcun khana kha rak kan chimhpiak hna u law cucu Lai holh thiam kha si ṭial thiam hman khi a hau lo chim thiam le an holh theih ah khan kan holhmi theih ah hin cun cucu neih khawh a si caah khan khakha theih ding khan nu le pa kha von chim kan duh hna. I khatiang kha ka cawngia siselaw i ko biakku pa nih khan phung kha na duh zat kha chim ko a ka ti ko nain ka duh zat kha cu chim ka tim lo i atu tiang ah khan cun kha ka von chimmi pawl kha phungchim caan nan ka pekmi ah khan von ka telh piak lo ding zong khan sawm kan von duh ṭhan hna. Mah cu capo ka chimmi si hmanh nan ni lo. E, capo ka thiam lo taktak tinak si ko. Kha kan nau le kha Lai holh i kha certify an tuah khan ka hal tawnmi hna cu Laimi nih dawh ngai in kan hmanmi nan theih tawn ko lai. Kan pum le vap pawl kan fonh tik i sullam feeling kong kan chim khawhmi pawl khi ka hal bik tawn hna. A bianabia Lai holh ahcun ka lung a tling ti khi lung khi kan hman cu mu. Lung le thin kan hmanmi khi cu hei chia ko seh. Lung le thin cu pen si fam cu. Mit hna hi Laimi nin kan hman. Ka mit a thi ti hna kan hman. Mirang holh in cun my eye die ti seh. E mah kha Lai holh in cun kan lung a piang tuk ko na khan Mirang ca khan cun hna hnok ngai kho ding khi si. E Lai holh aa dawh khunnak zong kha a si ve. Nan ka hei tuak tawnmi cu kan duhmi hi cu kan zoh ti khan kan mit khi aa ṭhial ti lo i mah aa ṭhial ti lomi khi tah a thi kan ti ko lai ka hei ti ko. Cu nakin a mak deuhmi cu ka orkhu a ti timi hi si. I kan or a khu ti cu my throat smoke ti si cu mu. A khu a chuak ti si cu. E Mei khutnak ah hin rawl chuannak kha si. Mei kan khut ah khan cun rawl kan chuan ruang khan si. Kan or nih a chuan khawh chung paoh a lut luhter a hmangmi kha a or khumi kan or rawl a chuang pengmi kha or khu cu kan si. Ka lung a hring ti ka van chim cang kha my heart is green ti si. A ruang ka thei bak lo. Ka hnak no ru nih a ka ka hnar no ru nih a ka ṭam tina kei tuak hmanh u. Khi a mirang holh hrimhrim nih khan a tlinh lo. Khi a zei a zei holh hmanh nih a tlinh lo ma kha. Kan Lai holh hi aa dawh hringhran ve. Ruah set mat ahcun hi tluk aa dawhmi holh hi zeitin thla kan rak thiam hnga ti hi khuaruahhar taktak si ko. Le kan thiam cu mai Lai holh kan thiam lo cun mah kha kan thiam bak ko. Le atu nanmah Khrihfabu bantuk CEC, CBC nanmah bantuk nih Lai holh nan hmanmi hi kan Lai holh a nunnak ca ding ah hin a si i hihi a biapi tukmi a si. Cucaah cun hi kan Lai holh a nunnak hi America zong ah hin a nun pengnak ca ding hi nanmah hrimhrim Lai holh nan hmanmi, Lai holh in phung nan i chimhmi, Lai holh in zeizong vialte nan tawlrelmi hi a simi hi rak thei peng u law Lai holh hi nanmah sin i a nun ahhin cun a nung peng ko lai ti kha kei cu ruahchannak ka nei. Cucaah cun nihin ni zong ah hin Lai holh tein kan i pumh, thawngṭha kan i hrawmhmi zong hi a sunglawi khun ti hi nanmah zong nih hin nan theih cio hrimhrim lai ti kha ruahchannak ka nei. Nihin i Baibal ca kan von relmi ah khan Mark thawngṭha i kan relmi ah khan Jesuh a zultu pawl kha an tam ngaingai ti kha Mark thawngṭha nih hin a kan chimh. Galilee in an ra, Judea ram in, Jerusalem khua in, Idumea peng in, Jordan tiva ral in a ti. Minung tampi nih khan Jesuh kha an zulh i zultu tampi kha an um ti kha tunai kan Baibal ca khan kan relmi cu si. Sihmanhsehlaw kha zultu hna kha Johan kan von rel ṭhan a si ahcun Johan a ngan paruk i a von kan chimmi ah khan cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo a ti. Zultu tampi kha an i let ṭhan i Bawi Jesuh kha an zul ti lo ti kha Johan Thawngṭha nih khan a van peh. Nihin ni kan i ruahṭi ding i sawm kan duhmi hna cu zei ruangah dah Bawi Jesuh hi kan zulh timi hi ruahṭi dingin sawm kan duh hna. Phundang deuh von chim ahcun zei ruangah dah Bawi Jesuh kha kha minung tampi nih an rak zulh lio ah khan an zulh ti hnga lo timi zong kha van ruah chih ṭi ding kha sawm kan duhmi hna cu a si. Bawi Jesuh kha zei ruang dah an zulh timi le Bawi Jesuh kha zei ruang dah an kaltak timi kha aa pehtlaimi biahalnak zong an si. Zei ruangah dah kan zulh timi le zei ruangah dah kan kaltak timi kha a kalṭi lengmangmi an si caah khan cucu thil pahnih cu ruahṭi ding i sawm kan duhmi hna cu a si. A pakhatnak i von chim ka duhmi cu zei ruangah dah kan zulh timi ahhin khuaruahharnak kong ah hin a si rua tiah zumhnak ka nei. Matthai a ngan 12 a me 38 kan rel a si ahcun Cu tikah phungbia cawnpiaktu saya tlawmpal hna le Farasi mi tlawmpal hna nih khan an hun thawh i, Saya, khuaruahharnak pakhat in kan tuahpiak law kan duh ko hnga an ti, ti a si. Bawi Jesuh zulh timi a sullam kha khuaruahharnak he khan pehtlaihter sual a fawi ngaingai. Khuaruahharnak hi kan nunnak ah hin a biapi taktakmi a si ko. Nangmah le keimah hna hi America i kan tlon len i hiti khua kan sak hna hi khuaruahhar taktak cu a si hrimhrim. Tunai ah khan thlacamnak am a si, thawngthannak am a si, nazi pakhat ah fangkul timi kha ka van theih i kanmah te hna i kha bantuk rian ṭha hna kan van hmuhmi, aa cawmmi, khomi, khua a sa khomi kan simi te hna kha khuaruahhar taktak cu a si ko. Keimah pumpak in kei Hakha ah Kaitelam sang ah a ṭhangmi ka si. Kaitelam sang cu ahohmanh nih nan thei lo men lai. E, a um ti lo, nan thei lo zongah. Tanghra kha ka rak sung, ah, sorry, tanghra sung ṭhan lo, tangriat. I ka pa nih khan, e, mah hi ka fapa hi vei ah a lo cang lai tak ti rangun ah khan a ka kuat i chim duhmi cu kha ca zong a thiam sasai lomi blessing pa te hna hi cathiam an si cu mu professor an si hi a hmaanmi si. Asinain kannih ca zong a rak thiam lomi siang cachim hna kan von phanh vemi hi khuaruahhar taktak cu a si ko. Nan nunnak cio ah hin Pathian nih khuaruahharnak a tuahmi hi a khat lengluang hrimhrim lai. A tam tuk. Sihmanhsehlaw cu khuaruahharnak ruang lawng i Bawipa kan zulh sual a si ahcun tunai i kan relmi Farasi pawl bantuk kha si sual a fawite. Khuaruahharnak lawng kan i rinh sual a si ahcun kan nunnak ah kanmah duh ningin kanmah nih khuaruahhar timi kan hrilhfiah ningin thil a can lo tikah kha zultu sinak kha kan thlah sual ding kha a si kho ngaimi a si ve. Cucaah cun cucu a tling lomi zultu sinak a si tiah ka ruah. I cucu kan si sual lo ding zong kha a biapi ngaingai. Khuaruahharnak lawng aa rinhmi, khuaruahharnak lawng a kawlmi kan si lo dingmi kha a biapi ngaingai rua ti kha zumhnak ka nei. Cucaah cun tunai i John a ngan paruk a hme 66 kha ka von rel ṭhan lengmang lai i a ruang cu mah nih khan a kan cawnpiakmi a um. A von chim bantuk khan zultu tampi nih Jesuh cu an zulh ti lonak a si kha an zul ti lo ti kha tunai ah khan a van kan cawnpiak. Cun a pahnihnak i Bawi Jesuh an rak zulhnak a sullam cu pumkhimnak caah a si. I Jesuh nih cun John a ngan paruk a hme 26 ah khan a timi cu biatak kan chimh hna nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko a ti. Pumkhimnak ca lawng kanmah ca i a ṭhahnem ding ca lawng i Bawi Jesuh zulh zong kha a si kho ngaimi a si. Pumkhimnak von ti tikah cun hika hin nan von theih cio ko i kan von khim ngai cio i vei biakku pa hna hi cu vei ah a fit ngai hi mu kei hna hi a phei lei deuh khin ka von ṭhang ve Mah kha a fawi ngaimi si. I Pathian nih hin a kan cawm taktak ko, pumkhimnak zong hi a kan pek taktak ko. Sihmanhsehlaw cu pumkhimnak ca lawng i Bawi Jesuh kan zulh sual a si ahcun cucu a tling deuh lomi zulhnak kha pumkhimnak kha Zeimaw caan i kan ton lo, kan duh ningin kan pum a khim lo tiah khan Bawi Jesuh kaltak sual kha a si khomi a si ti kha kan Baibal ca nih hin a kan chimhmi a si tiah khan zumhnak ka nei. Cun a pathumnak i von chim ka duhmi cu Bawi Jesuh kan zulhmi hi fimcawn duh ruang lawngah hin a si khomi a si ve. Cucu kan Baibal ca hin kan hmuhmi zong a si. Luka a ngan 18 a hme 18 in 23 ah khan kan relmi pakhat cu Judah mi hotu pakhat nih a thawh i, A ṭhami saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? tiah a hal. A ṭhami saya, tiah a ti. Mah Judah hotu pa nih hin Bawi Jesuh sin i a duhmi hi fimthiamnak sawsawh i chap ding kha a duhmi si dawh ngai a si. A auh ning hrimhrim kha a ṭhami saya tiah khan a ti. Zeidah ka tuah lai ti zong ka hal tiah khan fimnak rak ka chim ti kha si ko. Pathian zulh hi fimthiamnak, Bawi Jesuh zulh hi fimthiamnak i chapnak cu a si hrim taktak. Laimi hi kan van a ṭha ngai ti ka ruahmi pakhat cu Judah mi le Pathian an rak i pehtlaihnak kha Genesis in Biathlam tiang kha vialte an rak i pehtlaihnak kha Laimi nih hin cucu ro bantukin kan co. An ton lomi hi a um bak lo. Pathian he an i pehtlaihnak ah hin cu vialte cu Laimi nih hin i cawn awk kan nei. A cawn zong kan i cawn, fim zong kan i chim. A ṭhat zong a kan ṭhathnem. Lai holh a nun rihnak hmanh hi keimah tleicia ka pa i a ruah ve nak ahcun Khrihfa kan si ruang hin a si tiah a ruah. A va sim a si lo cu kan thei lo. A si, a si ti kei cu ka zumh ko. Ziah tiah cun Khrihfa a si lomi kan unau Yone ah Yaw timi pawl an um. Yaw ti cu zo tinak si ko. Kha zo pawl kha atu ah khin an holh an thlau cang. I kannih hi kan holh le kan sining kan thlau ve rih lonak hi Khrihfa nih khan a kan khamh. Cu lawng si loin Khrihfa kan si ruangah hin kan fimnak aa chapmi hi a tam hringhran. A tam tuk, kan i ṭhathnem tuk. Sihmanhsehlaw cu lawng cu cu ruang lawngah Bawi Jesuh kan zulh a si ahcun fimchapnak ding ca lawngah Bawi Jesuh kan zulh si ahcun cucu a tlam a tlingmi cu a si lo ti kha nan zumh ciomi a si lai tiah ka ruah. Tunai i Judah hotu pa zong kha Bawi Jesuh nih rak ka zul a ti tiah khan a zul kho lo. A ruang cu fimchap duhnak le theihhngalhnak ca sawsawh i aa timhmi a si tiah khan Bawi Jesuh hnu kha a zul taktak kho lo. A si ah tah zulhnak Bawi Jesuh zulh ning a dikmi cu tah zeithlah si hnga ti kha a donghnak lei ah hin von ruahṭi dingah sawm kan duh hna. Bawi Jesuh nih a zul minung tampi nih an i let i an zulh ti lo tikah khan a zultu 12 kha a hal hna. Nannih tah nan kal ve lai lo maw a ti. A hal bak hna. Nannih tah nan kal ve lai lo maw tiah a ti. Peter nih Bawipa aho sinah dah kan kal hnga a ti. Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang tiah a ti. Cucu Bawi Jesuh zulhning a dikmi a si tiah kan Baibal ca nih hin a kan cawnpiak. Peter nih a chimmi cu nangmah hlei in kalnak kan nei lo a ti. Khakha Bawi Jesuh a zulh ning i a fehmi, a fekmi, a dikmi a si. Nangmah hlei in kalnak kan nei lo a ti tikah khan Peter a sining kha mah zong kha a lang. Minung nih kan sining kan chim tikah hin kan sining kan fianter tikah hin cucu Bawi, Bawi Jesuh he pehtlaihnak in van chim ṭhan ning law Bawi Jesuh he pehtlaihnak in kan sining kan fianter tik kan fianter tikah hin cucu kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi zulh ning a dikmi cu a si tiah khan hika hin a lang. Peter le Bawi Jesuh an i pehtlaihnak ah khan zulh ning a dikmi cu hika hin a langmi a si. Cu pehtlaihnak Peter nih a kan cawnpiakmi kha nihin ni Khrihfa mi zumtu hna zong nih hin kan i cawn cio ding hi a biapi ngaingai. Nangmah sin hlei cun khoika dah kan kal hnga a ti. Mah i phundang deuh von chim ahcun nangmah he kan i pehtlaih hnu ah aho sin ah khin dah kan i ve kan vai pehtlaih hnga ti kha si ko. Khrihfa kan si hnu ah khoika khin dah kan va kal hlei hnga? Buddhist ma kan va si hnga, Muslim ma kan va si hnga? Peter te pawl kha hremnak an in lio zongah khan Khrihfa an sinak kha a thlah hrimhrim lomi kha Bawi Jesuh he an i pehtlaihnak kha a thlah hrimhrim lomi a thih an thih tiang zongin aa sehchih pengmi an simi kha nan von theih ciami kha a si ko. Cuti bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu a fehnak ca ding zong in khakha a biapi ngaingaimi a si. A hlan Peter te lio chan i Khrihfabu a rak fehnak zong kha kha bantuk lungput he Bawipa nangmah sin hlei cun khoika dah ka kal hnga a timi lungput a neimi nih an rak dirpi caah khan a si ko. Nihin ni hi mi, hi, hi mi vialte nan i pum CBC ah pakhat le pakhat in nan i thei dih lai ti ka zum hrimhrim lo. Asinain zei ruang ah dah kan nan rak i pumh khun? Nan rak i pumh hrim. CEBC nan i pumhmi hi nan sinak chung aa telmi a si ve caah a si. CEBC hmailei i atu bantuk i a kal peng dingmi ahcun CEBC hlei in khoika dah ka kal hnga ti lungput he hika biakinn ah aa pummi, a ṭhangmi, a ṭangmi nan um chung kha cu CEBC hi hmai ah a cuang hrimhrim lai. Kha lungput kha Peter nih hin nihin i Baibal kan relmi ah hin a kan cawnpiakmi a si. Minung i theih dih hi a biapi ko, sihmanhsehlaw a biapi deuhmi cu CEBC hi keimah ta a si. CEBC i kaa pumhmi le kaa telmi hi ka identity a si, ka sining a si ti i a ṭangmi, aa pummi nan simi nih hin CEBC hi a nuntermi a si. Peter bantuk minung Bawi Jesuh hlei cun khoika dah ka kal hnga a timi ruangah khan Khrihfa biaknak, Khrihfa zumhnak zong kha a rak nungmi a si. Atu lio ah hin Laimi vialte, Kawlrammi vialte zong kan lung a kuai lio caan a si. Kan ram ah Ralhrang miṭhalo ruangah ngaihchiatnak le mitthli tlaknak a khat. Cu hna dohnak ca dingah cun kan mino hna, kan dawtmi kan chungkhar vialte an i tel. Hi hna kan unau hna hi an identity cu zeidah a si ve ti ahcun hi hna pawl doh hi kan identity a si ve. Kan ram Kawlram ah democracy a can khawhnak ding hi zalonnak kan neih dak ding hi kan ṭuanmi hi kan identity a si ve. Khoika dah kan kal hlei hnga tiin a ṭuanmi kan fanau le an si hna. I cu hna cu na hika na CEBC Khrihfa hna nih hin cun keimah ka theih tawk ah nan Khrihfabu budget lawng hmanh ah hin million pakhat a si i hiti nanmah i khoika maw ti nan thawh chapmi hen cun million pathum hrawng a si lai ti kha an chim. Nan khing a rit hringhren ko lai. Sihmanhsehlaw a leng in kan in cuanh ve hna tik, kan in hmuh ve tik hna ahcun tha tho lung a hmui. A ruang cu kha kan fanau le an tuar innak ah khan nan kan telpi ve. I cu kan fanau le hna i an tuar innak le kan i telmi a sullam zong cu kha kan fanau le nih hi hlei hin khoika dah kan kal ve hnga tiin thih ngamh le nunnak thap in nunnak thap in an ṭuan ve caah khan a si. Peter nih nangmah hlei cun khoika dah kan kal lai an ti bantuk Bawipa sin i a chim bantuk khan hi kan fanau le hna zong nih hin hi kan ralhrang pawl dohnak hlei cun khoika dah zeidah kan tuah hlei hnga an ti i an ṭal an ṭan ṭualmal ruangah hin anmah sin i kan i tel ve mi kha a si. Cucaah nihin i Khrihfa kan sinak ah hin kha bantuk lungput a fekmi zulhnak lungthin kan neih hi a biapi ngaingaimi a si ti hi nihin ni kan Baibal ca kan relmi nih hin a kan cawnpiak. Peter nih nangmah sin hlei cun khoika dah kan kal hnga a ti. Von i ruat hmanh u. Kanmah cio zong hi kalnak tam tuk kan nei. Atu pumh lio caan zong ah hin pumh loin kalnak tam tuk a um. America nuamhnak tam tuk zong a um. Sihmanhsehlaw hika pumh thengmang kan rak i thimmi zong hi hi zong hi hi CEBC hmailei i a dir khawhnak kar a hlan khawhnak ca dingah hin a kan fialmi a si. Cu a kan fialmi nan tuah cuahmahmi hi hmailei zongah rak tuah rih ko u ti hi forhfial kan duh hna. Peter bantuk zultu si ding hi nihin ni Baibal kan relmi nih hin a kan sawm taktak. Bawipa, nangmah sin hlei cun khoika dah kan kal hnga timi a timi zumtu zultu si cio hram usih ti hi kei ka thlacam a si. Tampi ka lung aa lawm.